Reit, mae peldroed a rygbi yn chwaraeon hynod o boblogaidd yma yng Nghymru, ond mae yna gamp arall wedi dal yn dychymyg ni dros y misoedd diwetha. Jeremy Thomas is the champion of the world! He beats Gary Anderson by 7-3. Yes, there it is. And Johnny Clayton is the Masters champion for 2021. Johnny Clayton! And look how Ie, dyna chi Cymro, Gerwyn Price. Dyn nhw wedi cyffroi fyna, dyn. Nes ti joio hwnna, do. Gerwyn Price yn ennill pencampwriaeth dartiau PDC y byd, nôl y misio nawr cyn i Johnny Clayton wedyn ennill y meistri. Mae pencampwriaeth y Deyrnas Unedig yn cychwyn heddiw un sy'n edrych ymlaen yn fawr. At y cystadlu dros y tridiau nesaf ydy Dylan Williams sy'n rhedeg cyfri Twitter Dat Cymru. Dylan, bore da. Siwmai Owain, bore da. Deg Cymro ta yn cystadlu gan gynnwys Gerwyn Price a Johnny Clayton. Ti di ni ddechrau efo Johnny Clayton, be am i obeithio nhw? Achos os wbeth, mae di adeiladu dydy ar y fuddigoliaeth na yn y meistri? Odi, ti'n bod ers i ni siarad tro diwetha ar ôl i fennill y meistri, oedd na deimlad bod Johnny wedi cymryd cam yn agosach at chwaraewyr gorau yn y byd, ond ers hynny, fi'n credu bod e wedi gwella hyd yn oed mwy. Mi'n gyrru all neb ddadle ar un o bryd yn dilyn y Super Series wythnos diwetha a'r twyddi berfformiadau fe yn gyffredin yn 2011. Mi'n gyrru all neb ddadle ta Johnny yw mae'n siod yn y tri gorau yn y byd ar un o bryd o'r pimp cystadleuaeth sydd wedi bod yn 2011. Mae Johnny wedi cyrraedd 4 ffeinal ac yn ennill 2 o'r rheini, felly bydd Johnny mewn mewn i'r UK Open nawr yn disgwyl gwneud yn dda, ac yn gobeithio mynd cam ymellach na nath e llynedd le nath e golli yn erbyn Gerwyn yn y rownd gynderfynol. Felly, mae'n mynd i hala tipyn o chwaraewr i guro Johnny pen wythnos yma. Ie, mae'r dopi gêm, dydy, ar y funud. Chdi'n crybwyll Gerwyn Price yn fanna. Di dod yn agos, dydy fwy nag unwaith yn y gorffennol at ennill y gystadleuaeth yma. Ydy. Mae record anhygol da Gerwyn yn yr UK Open. Ti'n bod dros y 4 blynedd diwetha, 2017, gweld yn golli yn y ffeinal, 2018, 8 ola, 2019, y rownd gynderfynol, a wedyn llynedd eto colli erbyn Van Gerwyn yn y ffeinal. Ni heb weld rhyw lawer o Gerwyn ers pencampwriaeth y byd sy'n drenu. Mae'n un o'r pethau na pan i ti'n dod yn pencampwr y byd, mae'n lot o waith i wneud yn y cyfryngau, a mae llai o amser i ymarfer, a fi'n credu beth welon ni yn y Super Series wythnos diwetha oedd bod Gerwyn heb bod yn ymarfer drwy lawer sy'n gyda bod darte wedi bod ar... Dwi'n meddwl bod ni di colli Dylan yn anffodus. Dylan hanner ffordd drwy drafod Gerwyn Price yma na fydd yn cystadlu yn mewn campwriaeth y Deyrnas Unedig fydd yn cychwyn yn chwyrach ymlaen heddiw. Dylan, dwi'n meddwl dyfod ti nôl ac oeddet ti wrthi'n sôn am Gerwyn Price. Ydw fi'n ôl, ti'n clywed fi? Ynddo, dwi'n clywed i yn glir ynddo. Ie, felly ie, jyst o'n i'n gweud bod Gerwyn, bod i feddwl e wedi bod ar lot o bethau eraill, dwi'n cael ei gweithio yn y cyfryngau, byddech fel ni felly dartiau, falle heb bod ar flan i feddwl e. Ond fel rhif un yn y byd nawr, bydd e mewn mewn i rhan fwyaf o'r cystadleuaethau yma yn 2021 fel un o'r ffefrynnes, felly ie, gobeith mawr i Gerwyn pen wythnos yma hefyd. O ran y Cymru eraill, pwy ddylsa ni fod yn cadw llygad arnyn nhw? Da ni wedi sôn am Gerwyn Price a Johnny Clayton, mae yna 8 Cymru arall hefyd yn does yn cystadlu pen wythnos yma. Os a 8 arall, ti'n bod gyda mwy na siawns bydden ni'n gweud, y ddoi fi'n edrych mlaen i weld fwyaf yw Cymro ifanc 19 oed o'r enw Lewy Williams o Abertawe. Lewy wedi ennill i Gerdyn i warau ar y cylchdaeth ym mis Chwefror, a tywed ar ei ddwrnod gyntaf ar y cylchdaeth a the mlaen i giro Michael Van Gerwyn, felly mae da ni chwaraewr special fyny i gadw llygad arno, a hefyd fi'n edrych mlaen i weld Richie Bennett, bod fel crwtyn ifanc nath dyfu lan yn gwylio Richie ar y BBC. Ti wedi weld yn ôl ar y camerau penaw yma nawr, cwarter canrif ar ôl ni, fydd na deimlad neis i weld Richie ar y llwyfan. Felly ie, digon i edrych mlaen ni. Johnny a Gerwyn, ti wedi'r ddoes i ar cyfleoedd gorau, ond mae'r wyth arall yn mynd i
Dwi'n mynd i roi go da iddi. Dwi'n siŵr y bydden nhw. Dylan mwynhau y tridiau nesaf, ac os da ni'n clywed y lais di yma'r dros request y ddi Llun, mi fydden ni'n gwybod i bod i wedi bod yn benwsos llwyddiannus i un o'r Cymru sy'n gystadlu. Y gystadleuaeth yn cychwyn heddiw gyda llaw ac yn dod i ben y ddydd Sul.